Rasulullah watée neutreun dari Isra Mi'raj malam nyan, trok u Meukah balek sigohlom suboh. Neujak óh lheueh Isya, óh lheueh watée Isya, kemudian balek sigohlom suboh. Isra Mi'raj jak teurimong wahyu seumbahyang. Kemudian, óh ka trok u Meukah, ka trok watée suboh, Nabi hana neuseumbahyang suboh nyan. Pakon hana neupeuwajéb suboh nyan ilée seumbahyang? Karena Nabi gohlom na iéleumé teuntang cara seumbahyang. Treunlah malaikat Jibril suboh nyan peurunoe keu Nabi cara seumbahyang nyang neuyue lé Allah bunoe. Bunoe malam neujak teurimong wahyu seumbahyang. Jadi, óh lheueh neupeurunoe lé Jibril bagaimana keuheundak Allah nyang neuyue seumbahyang bunoe, maka óh lheueh nyan Nabi barô na iéleumé. Watée ka na iéleumé, geumulai teuk seumbahyang pada waktu zuhur. Jadi, Nabi neumeurunoe cit iéleumé beuribadat. Gurée neuh malaikat Jibril. Jibril dari Allah. Ya, ban.